Ia, e ofo alofa faafeiloai atu ma le fiafia tele lava i lenei foi taeao. E viia lava lo tatou Tama i le lagi ona ua mafai foi ona toe maua lenei avanoa taua e mafai ai ona outou silasila mai, mafuta foi faafofoga mai, ia a o faapena foi ona taumafai atu ai le auaunaga i lenei taeao. I le agaga faaaloalo tele lava i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu i ona tulaga a pei lava ona i ai, tulaga mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti, o lo o faapena ona manuia i tatou i le agalelei o le Atua. Ou te faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tautua ia ma galulue aua lava le talalelei a Iesu Keriso. E le gata i totonu o Aotearoa nei, ia ae faapena o fea lava i tafa o le lalolagi o lo o faapena ona tautua ai. Faafetai faamalo. Ia o e foi na galulue pei lava ona avatu pea, faafetai e le faagaloina, ua manumalo a faapena ona malolo mai i galuega, ae o lo o faapena pea ona tatalo ma soosoo tauau i totonu o tatou Ekalesia. Faafetai tele lava. Ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, nai o tatou tuaa sinasina, ou te faafeiloai atu ma le fiafia tele lava. E viia lava le Atua ia te outou ona ou te talitonu o outou tatalo ma la outou tapuaiga o lo o faapena ona manuia ai o tatou aiga ma fuafuaga uma, Ekalesia ma o tatou nuu. I le paia o le tatou atunuu, mai lava i e matutua seia oo lava i se aupito itiiti o alo ma fanau i lenei foi vaitau, ia ou te faatalofa atu ma le faaaloalo tele lava. E lelei le Atua, o le mea moni lava lea. O lenei taeao i le matou nei pitonuu o lo o faapena ona ou mafuta atu ai, atonu e le o toe po se lilo i lo outou silasila mai, ia ua ese foi o lo o faapena ona tautua atu i totonu o aiga. O lenei taeao le matou pitonuu atonu o lo o silafia, ia lea ua outou maua mai tala o matou e nonofo i sisifo. Ia, e pei lava ona outou silafia le tulaga o i ai, ua taua ua i ai nisi o lo o faapena ona afaina i timuga ma tulaga o i ai. Ia ae peitai ane, ia, o le alofa lava o le Atua i si o matou lava fale, i si o matou pitonuu, ia e le o afaina i lea tulaga. Ae peitai ane, o lea faatoa ou vaai atu lava i fafo, o lea ua pei ua susulu mai le la i le matou pitonuu. O le 10 minute talu ai sa timuga ai, ia lea ua tele le suiga ua vaavaai atu nei i ai. Ia e viia le Atua. O lagona ia te au i lenei taeao, o le a lava le suiga o le tau, o a tulaga pei ona outou silafia, e le o po se lilo i le lalolagi atoa ma le tele o suiga ua i ai, e le gata i le faamai o taua ma fevaevaeaiga, ia o le tatou atunuu foi pei ona i ai i lena po ua mavae atu, ma lenei foi taeao, o lo o timuga lava nisi pitonuu o le tatou nuu nei i Aukilani nei, ia ae peitai ane, e sui le tau, sui tulaga, a o le mea moni e le suia le alofa ma le agalelei o lo tatou Tama i le lagi i lou aiga, ia ma lou foi aiga, o lou tagata ma lou foi tagata, ia e foi lava le viiga ia te ia. O lenei taeao, ia ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava ia te outou uma lava, o fea o lo o faapena ona e silasila mai ai, o nisi o lo o i ai i totonu o aiga, o nisi foi o lo o i ai i totonu o nofoaga o lo o taofia ai, pei lava ona outou silafia ua nonofo ai ona o tulaga le faamai. Ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ia te outou uma lava, manatua ia tatou loto tetele pea, o le mea moni e le o tuulafoaiina outou ma i tatou i le agalelei o le Atua. Pau lea faafetai o lo o faapena ona tatou maua pea le filemu i totonu o lenei atunuu e ui lava o le faamai, ae ou te talitonu mautinoa e le o i ai i tatou i tulaga o lo o i ai isi atunuu i taua ma fevaevaeaiga, o le leai o ni mea e nonofo ai, o le leai o ni taumafa o fale, a o tatou ou te talitonu lava au mo le toatele o i tatou o lo o manuia o tatou aiga i le alofa o le Atua. Ia, o upu masani lava, o le aso lua i taeao faapenei e avatu ai foi se upu mai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou uma lava, e taitai ai foi lou aiga ma lou aiga. Ona o lenei taimi e masani lava ona tatou faapea atu, o lo o faapena foi ona tatou faatinoina i o tatou aiga, ma lou lava tagata ma lou foi tagata, e tatou te faapea atu ma faalaeiau ma faamalosi atu, ia tatou tatalo pea, tatalo e le gata mo lo tatou aiga, tatalo mo le Ekalesia, tatalo mo tatou tagatanuu, tatalo mo si o tatou atunuu o Samoa, tatalo mo le lalolagi atoa. O lea i lenei taeao ou te aumaia ai le tusi a Filipi e 4 o lona fuaiupu e 6, fai mai, aua ne i popole outou i se mea e tasi, ae faailoa atu mea uma lava i le Atua i le tatalo, o le faatoga ma talotaloga atoa ma le faafetai. O le upu lea ua pei o le vaega taua lea i le soifuaga o i tatou, fanau a le Atua ma le o tatou tagatanuu, e talanoa ai pea, pe tautala ai pea, o lo o manatua atu outou talosaga, tatou tatalo, ma o le mea moni lava, ou te mautinoa ma ou talitonu i lenei vaitau, o lo o faapena ona tatou faia. Ae toe faamanatu atu pea, fai mai lava le tusi o le Filipi, o lona mataupu e 4 fuaiupu e 6 fai mai, aua ne i popole outou, a ia tuuina atu mea uma lava i le Atua i le tatalo o le faatoga ma talotaloga atoa ma le faafetai. O le upu lena mo i tatou, e le o se upu fou, tou te faafofoga i ai, tonu ua taulotoina, ua silafia e le toatele, ae tatou mafaufau i le loto o le saunoaga a le Atua e auala mai lana Tusi Paia, e momoli atu mo lou aiga ma lou foi aiga. Aua le popole vale tatou i lenei taimi. Ioe, o le mea moni lava o i ai nisi po o afaina ma popole vale ai le loto i lenei taimi, a o le fautuaga ma le tatalogo o le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, aua ne i popole ae tatalo pea, finafinau le tatalo, finafinau ma ave i le Alii mea uma lava i totonu o lou aiga mo tatou aiga. O lenei taeao, ia, e faafeiloai ma ofo alofa atu ma le fiafia tele lava i luma o le Atua, ia, mai totonu o lou nei fale, mai lou aiga i lou aiga, aua o lea ua outou silasila mai nei, pei o tulaga masani e galulue mai ai i totonu o le ofisa, ia, lenei taeao, ia ua galue atu i totonu o le fale nei, ia ou te faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava, ma ofo alofa atu ia te outou. E le o toe po se lilo, ia, ia te outou ma i tatou uma, talofa i nai tamā. Ia, e ui lava o le Aso Sa o Tamā lea o le a oo mai, aua o le tele lava o tatou aiga, o tatou ekalesia, ia atonu o le a le tele tele ni meaalofa pei ona masani ai a. Aua o le taimi lenei, ia e le gata foi e faanoanoa nai tamā, ia ua faanoanoa foi ma le aufaipisinisi, aua e masani ai ona o atu tatou i totonu o faleoloa e fai mai se faatauga mo tamā. Ia ae peitai ane, e ui lava o le a faapena, ou te talitonu lava i lenei taeao o le a tufa atu i le vaega lea o le faatauaina. Manatua toe tepa i le aiga. Faafetai tele ma le taele o lou loto ou te momoli atu ai le faafetai tele ia te outou o tamā uma lava o aiga uma, o tamā e po ua taua nei o latou o tuaa o tuaa, grandfathers, ia aemaise foi o tamā, ia aemaise foi o faapena o nisi ua o lo o faapena o nai ulugalii, ia faapena ona mafuta ma taitoalua i totonu o aiga. E tele la outou galuega, e tele lo outou valaauina, pei lava ona outou silafia, o outou lava po o le tane lava o le galuega mamana muamua lea a le Atua na faapena ona tuuina mai i le lalolagi, toe tepa i lou aiga. E taua tagata uma, ae ese foi le taua o le tamā po o le tane. Pei ona faapena mai le Afioga Paia a le Atua, se i o tatou toe tepa tonu i o tatou aiga pei ona i ai i lenei lava vaitau, ina ia faamanatu mai ai ia te i tatou le taua o tatou aiga, aemaise le role po o le tulaga o le galuega po o le valaauina o le tamā i totonu o tatou aiga. Toe tepa i le aiga i lenei taeao ona o le Aso Sa o tamā o lo o muamua nei. E ui lava pei ona ou fai atu, o le a tele o nisi tamā po o nai tamā foi, ia amuia se tamā na vave faatau lava e tinā po o tamaiti se meaalofa ae le i fai le lockdown a. ia ae leai se afaina. Ou te talitonu, o le mea alofa sili lava mo le tamā, o le manuia i totonu o lona aiga. O le faamanatu lea mo i tatou. O le manuia, o le meaalofa sili mo le tamā, mo a'u lava ia ma lou faaaloalo tele. O se meaalofa sili mo oe tamā i lenei foi aso tamā. O le manuia lea o lou aiga i le mafuta ai ma lou toalua ma lau fanau. O le nofo lelei ma le fealofani. E faapena foi, tulou lava, o i ai nisi o tamā ua avea ma taʻitaʻi i totonu o aiga, suafa matai. Faafetai tele lava, auā toe tepa i le aiga, o le aiga potopoto o lo o i lalo lea o lau vaaiga ma le taitaiga a oe le tamā, le matai lelei, le matai alofa, le matai e le faapito na o lana lava fanau po o fanau a ana fanau, ae faasalafa lona alofa i le aiga potopoto i ona aiga, e oo i le au tautua, e oo i fanau ma fanau. O le meaalofa sili lea. Faafetai tamā, e ui lava ona o lo outou aso, ae ou te tau atu, o lo o tele foi la outou meaalofa ma le sao o lo o outou momoli mai ma momoli mai ma aumai i totonu o outou aiga potopoto. O lea e faafetai ai, tatou te mafaufau i le taua o lo outou valaauina mai le Atua i totonu o tatou aiga. O se tasi o meaalofa o lo o faapena ona outou faapena ona tufaina mai, o lo outou valaauina lea i totonu o Ekalesia. Faafetai tamā, auā o outou o le toatele o tamā o lo o tulai mai i totonu Ekalesia Kerisiano uma o lo o outou auauna ai. O nisi o outou o lo o faapena ona avea ma lagolagosua i susuga i faafeagaiga po o e o taitai i totonu o Ekalesia. E auala lea i faapena ona avea ma aoao fesoasoani o lo o galulue faatasi, o le atalii i le susuga i le faifeau, o le susuga i le faafeagaiga. E faapena foi ona avea o se taitai foi e fesoasoani i totonu o le galuega faifaipea i totonu o le Ekalesia. O meaalofa ia tamā, faafetai. O lo o e fai meaalofa, o lou taua lea. E le gata i totonu o lou aiga, i le tausiga o le aiga potopoto pei ona ou taua, o le tofi matai o lo o valaauina ai oe e le Atua. Ae faafetai foi o lo o avea oe o se tamā e te tulai mai, e avea oe se tasi ua filifilia e le Atua e te auauna i totonu o lana galuega. Faafetai i lau galuega, o oe o le aoao, o oe o le poututoa o le Ekalesia, o oe o le tiakono. Faafetai tele lava tamā, faafetai i lau galuega, faafetai o a lava tofiga Ekalesia, po o oe o le tamā e te taitai i le autalavou, po o oe o le tamā o lo o taitai i le aufaipese, po o oe o le tamā o lo o tāina le piano, po o oe le tamā o lo o faapena ona e faiaoga i le aoga Aso Sa. Ua ou taua nei mea, aua o mea ia e faatinoina i totonu o Ekalesia. O e lagolago i totonu o le galuega a le aoga Aso Sa. O oe o le tamā o lo o faapena ona lua galulue, o lo o avea oe o se taitai i lea vaega ma lea vaega, o le autalavou, o le aufaipese, o le mafutaga a tamā. Faafetai. O manuia ia mai totonu o lou aiga ua avea ai oe o le tamā. Toe tepa i totonu o le aiga o le Atua, totonu o le aiga o le Atua, le aiga lotu ma le Ekalesia. Faafetai. E ese le taua o lou tofiga, lou valaauina lena ua aumai e le Atua ia te oe. O lou taua lena tamā, faafetai lava. O le meaalofa lena a le Atua ua tuuina ia te oe, o lo o faapena ai ona ofoina atu lou taimi. O nisi o tamā i totonu o Ekalesia e taulamua i latou, e ui i le tulai mai ni tofi pei o tiakono, aemaise foi o le toatele o nisi o Ekalesia, tulou lava, auā e eseese tofiga i totonu o le Ekalesia Kerisiano ma le Ekalesia Kerisiano, le Ekalesia Katoliko, le Ekalesia Metotisi, o le Ekalesia Mamona, o le a lava le Ekalesia, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, o le Ekalesia Aso Fitu. So o se Ekalesia Kerisiano ne i galo ia te au, ma lou ava ma lou faaaloalo, le a lava le Ekalesia o loo e galue ai Tamā. Faafetai. O nisi o Ekalesia e i ai taitai, o le praise and worship team, latou te taitaiina, o oe lenā le Tamā, o loo e taitaiina viiga o le Atua. O oe lenā Tamā pe ona o avatu, e faapena ona latou faaaogaina taimi o viiviiga, e vivii ai i le Alii. O le tele foi o nei galuega, faafetai Tamā. O oe lenā e te tulai mai ai i totonu o lau Ekalesia. O nisi foi vaega taua o loo e faatinoina Tamā e faafetai atu ai, o le taua toatele o nisi o outou e fiafia o galuega lelei uma e tapenaina, e lē faapito manu ia tasi i lou alofa i lou aiga, e te tago ai ma faamamā lou fanua, ae faapena ona e agalelei ma e tulai mo le Ekalesia, e te alu atu e te faamamā i le fanua o le Ekalesia, e te teuteu i le malumalu o le Alii i ona tulaga uma lava. Ua ou vaai i ai, ou te molimauina foi lea i le galulue ai i totonu o le galuega a le Atua. E lē faatali i se taimi se i faatonu atu pe avatu i ai se lagona o le faifeau po o taitai, ae faapena ona tulai lava i latou Tamā. Faafetai, o outou tautua ia, o mea alofa ia a le Atua, o lea tou te faatinoina i totonu o le galuega a le Alii i le Ekalesia. Faafetai Tamā i le faatinoina o lau tautua i totonu o le galuega a le Atua. Tele mea lelei o loo e faia pe ona avatu. O vaega uma ia o loo e faamanuiaina ai. You're a blessing to a church group. You're a blessing to the extended family. O oe o le matai, o oe o le faamanuiaga a le Atua. Ia atonu o le a tuuina atu i le susuga ia Mataio mo tatou faasalalauga faapisinisi. Ia toe foi mai toe faaauauina ma le faaaloalo tele lava. I vaega ia pei ona ou avatu o le taua o le matai, o oe le tamā i le matai i totonu o lou aiga, e te fai mea tonu, e faapena e lē faatuaoia lou alofa i lou faletua po o lou tausi, ae faapena ona e alofa faasafua i totonu o lou aiga potopoto o loo e alofa atu ai. Faafetai tele lava. Ia, o loo faapena ona tuuina atu i lenei lava taimi ina ia faapena ona tatou manatua le taua. Faafetai atu ai Tamā i lau galuega taua, i lou taua o oe o le matai, pe ona ou avatu o loo faapena ona e alofa. We value you as fathers. E faatauaina i aiga le tamā pe ona ou avatu o faalautele atu i le tamā i lona alofa e tautua ai i lana Ekalesia. O lona alofa e le matai i totonu o lona aiga potopoto e le faapito na o lona lava, na o ia ma lona toalua ma lana fanau, ae o loo faasafua lona alofa i mea lelei uma. O nisi o matai e ese le manaia, o lona alofa e faapena ona talatalanoa ai. E i ai taimi e te faalogologo ai pe a fetufaai nei toeaiina o matai i totonu o polokalame i luga o alaleo, e le gata i lenei alaleo, a o le alaleo foi o le 531. E faapena ona latou faasoa mai ai le tomai o faamatai, o latou aoao mai ai ma fetufaai ai ma fesoasoani ai. E tele mea lelei ou te maua ai, faafetai ia te outou i mea uma o le poto ma le atamai ua aumai e le Atua, o le tofa loloto, o le faautautaga poto o lo outou sasaa mai i nei polokalame. Faafetai tele Tamā, e oo foi ia te au ia, ou te faalogologo ma le totoa ma lou faafetai ona o auala ia a le Alii o loo faamanuia ai o tatou tagata ona o outou Tamā. Faafetai i suafa o le atunuu o loo tufa mai lo outou poto ma le atamai e faaaupegaina ai ma taitaiina ai pea, auā e moni ai ua motu mai ma le pa, ua omai le toatele o i tatou ua nonofo i Niu Sila nei, a o loo toatele e fia malamalama. E le gata i lea, o loo fetufaai ai i le tamaoaiga o le Atua e auala i tu ma agaifanua le tatou atunuu. Faafetai tele Tamā, faafetai i suafa o le atunuu o loo outou faia le galuega taua i totonu o alaleo, o loo tufa mai ai lo outou tomai ma le atamai. O lo o faapena foi ona faaaogaina e le gata i totonu o tatou polokalame, ae ou te iloa e tulai mai foi i totonu o tatou aiga, aemaise pe a mafuta foi i tuufaatasiga. Faafetai tele lava tamā, o outou tofi ia ma valaauina ua aumai e le Atua, ua faapena ona outou agalelei ai ma faasoa mai meaalofa a le Atua mo i tatou. Se tasi vaega pei ona avatu o le Ekalesia o aiga. Toe tepa i le aiga, o lou lava aiga. Faafetai tele lava tamā. Mai le taele o lou loto ou te faapea atu ai faafetai. E le faigofie la outou galuega i totonu o outou aiga ma o tatou aiga. O oe o le tamā, faafetai le galue, faafetai i galuega lelei uma o lo o e galue ai. O lenei taimi, a o i ai tatou i le malupuipuia po o faapena ona tuuina mai nei taimi pei ona outou silafia o lo o nofo faatasi ai totonu o outou fale. Faafetai, ou te iloa e le faigofie. Toatele nisi o tamā atonu o lo o i ai nisi tamā o lo o galulue, ae ou te iloa foi i ai nisi tamā o lo o i totonu o maota ma laoa, a o e faafofoga mai i lenei taeao, e avatu le faafetai a le polokalame o le Toe Tepa i le aiga ia te oe le tamā. Ona o le Aso Sa tamā o lo o muamua nei, atonu e faapea ua leai ni meaalofa e mafai ona faatauina, ua le mafai foi ona faatinoina, o nisi e o atu i faleaiga, tulou, e taumamafa ma fiafia ai. O isi foi ekalesia e masani ona faatinoina o sauniga faapitoa mo tamā, e tufatufa ai meaalofa mo i latou. O nisi foi o ekalesia e fai le toonai, e fai le tausamiga o le taumafataga fiafia ma faafetaia i le Atua ona o tamā. Atonu o lenei Aso Sa o tamā, o le a leai ni faatinoga faapea. Ae mai ia te au ma le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, Toe Tepa i le Aiga, tamā, o oe lava e numera tasi i totonu o aiga uma. Faafetai i lau galuega. Mai tamā matutua seia oo lava i se tamā talavou. O le a lau galuega o lo o faia i totonu i lou aiga? E momoli tele atu le faafetai a le Toe Tepa i le Aiga. O le faamanatu a lenei polokalame, mai ia te au le tinā nei, ia e manatua, oka se tele o manuia mai le Atua lenā i ou aao ma ou lima. Na ia te oe le tamā o lo o e faamanuiaina ai. Nisi o taimi e le o faa-Peretania, we take for granted the blessings that God has given us through the fathers. Nisi o taimi pei tatou te le manatu mamafa i ai. Ma faatauaina tele le alofa o le Atua o lo o auala mai i tamā i totonu o tatou aiga. A lenei taeao, mai le Toe Tepa i le Aiga, faafetai tele lava ia te oe tamā. Faaalualuloa lau galuega. O le a le valaauga a le Atua ia te oe, o le a le galuega o lo o e galue ai, o lo o e taumafai, toatele outou e usu i le taeao, e ui lava ina le lavā ma mafatia gasegase i nisi o taimi, ae te usu ai i le taeao ona o lou alofa, tulou, i lou faletua, i si ou toalua ma lau fanau, ina ia aua ne i soifua fālōlō. Ia totogi le fale, ia i ai le mea taumafa o mea uma, ia faalavalavaina tamaiti, faaseevaeina tamaiti, ia faaaooga tamaiti. Faafetai tele lava tamā. Viia le Atua i a outou galuega. E i ai foi tamā talavou. Faafetai a outou soifua ai le soifuaga talavou, o le mea moni o lo o faapena ona i ai le Alii ia te oe, e avatu ai le mafaufau tonu ia te oe, auā le lumanai manuia o oe ma lou toalua ma lou aiga. Faafetai i a outou galuega lelei uma lava, tofu outou ma valaauga a le Atua o lo o i ai i totonu o outou aiga ma o tatou aiga. Ona na ou talanoa atu ma avatu le upu o lenei aso mo tatou aiga, fai mai aua ne i popole i se mea tasi, ae avatu mea uma lava i le tatalo. O le tatalo, ou te talitonu se fesootaiga tāua lea a oe ma i tatou uma ma tamā i le Atua. Ou te aumaia ni tamā i totonu o le Tusi Paia, atonu o outou silafia, ae ese le matagofie o le alofa o le Atua. Talanoa soo i le tatalo o Aperamo, tatalo o Mose, tatalo o auauna a le Atua. Ae se i ou aumaia lava ia te oe le le tamā lenei o Iona. O Iona, manatua foi o le auauna a le Atua, na faalogogata ma faapena ona le usitaia le finagalo o le Alii. Ae fai mai a o i ai i totonu o le manava o le i'a, tusa e mafai ona faapea o le mea e sili ona faigata ma pogisa, ae o i ina na punou ai foi ia le auauna lenei o Iona ma alaga ma tatalo i le Alii. Ma lou faaaloalo tele tamā uma lava e faapena. E i ai taimi, ioe, e te le alu, tulou lava ma le faaaloalo a o se faatusi, e te le alu i totonu o se manava o se i'a, tulou lava. Ae mafai ona e mafaufau e i ai se taimi ua e i ai i totonu o se afuafu po o se lotolotoi i totonu ua le mafai ona e gaioi, ua e le iloa po o le a le mea a fai. Ae o le lagona i lenei taeao, aumaia o Iona. Atonu lagona lea na i le auauna i lea taimi lana tatalo, na tali ai lona alii. E faapena foi la tamā uma lava ma i tatou. O faapitoa se tala ona o le aso o tamā, tamā ia e loto tele, ia e tatalo pei o le tatalo mai e Iona i totonu o le manava o le i'a, na ia avatu ai ma faapena na faafofogaina e le Atua le tatalo a Iona. Ia, e le toe tau faamatalaina, ae faamanatu pea le tatalo a Tanielu, fai mai o ia na punouai manatua e loto tele ma avatu tuuina atu i le tatalo. Tele le aoaoga mo i tatou uma lava, faasaoina o le a le afi faigata ma tulaga uma e faapena ona lafoina i ai i tatou i savaliga, lau savaliga tamā i le olaga lenei, a ia e manatua, le a le vevela mai o faiga tiapolo, le a le faapena pe se i la faatamaia lou soifua ma lou ola, ae tatalo pei o Tanielu, e alofa le Atua ia te oe tamā, faafetai tele lava i lou mea lelei uma o lo o e faia i totonu o lou aiga tamā, e molimauina le alofa o le Atua i lou aiga. Faafetai tamā, o oe lenā, o lou alofa lenā, matou te faafetai atu ai, ua e talitonu o galuega lelei uma o lo o e faia, ae na o se faamanatu ia e tatalo e pei o Tanielu. E finafinau, e le fefe, o a mea leaga o lo o taumafai mai le tupu lenei, le tupu sauā ma le nuu, ia faapena ai ona ifo i tupua, ae le faapena le lagona o le tamā lenei po o le auauna a Tanielu, na ia punou ma tatalo ma saili na faaolaina ai. O le o nai fautuaga ina i ai foi taimi pe loto vaivai ai tamā, ae faalototele mai Tanielu ia te oe ma Iona pei ona oo atu i taimi o puapuaga. E moni lava, e moni lava manatua e i ai le Alii ma fesoasoani ia te oe le tamā i lau tatalo, ia e finafinau i le tatalo. Ona o oe le tamā, o le tele o taimi, o oe o le ulu o le aiga, e paū i ai le mamafa o galuega uma ma fuafuaga, ma faatonuga, ma taitaiga, ma mea uma e tau, aua le manuia o le savaliga a le aiga. Ae tatalo i le Alii e fetalai lona agaga ia te oe. E le mafai ona tuuna lea, ou te talitonu i ai, e fetalai le Alii ia te oe e auala mai le mana fesoasoani o lona agaga. Ia e finafinau ma e avatu lau tatalo i le Alii, ma le talitonu e faafofogaina lau tatalo. Manatua, tatalo a Solomona, ioe, na saili e ui o le tagata maumea, atonu e tagolima le toatele o tamā, e leai se mea e mativa ai, o lo o ia te oe le atamai mai le Atua, o le poto mai le Atua, o oe o se tamā atamai tele lau galuega, manaia lau galuega na e te galue i totonu o le Malo, o oe o se tagata taualoa, tulaga uma faapena. Ae fai mai, e ui ina iā Solomona nei vaega uma, ae na ia valaau lava i le Atua e fesoasoani mai ma aumai le poto ia te, ia te ia e faatino ai. E faapena foi la se lagona i lenei taeao ou te avatu ai ma lou faaaloalo tele lava. Valaau i lou alii, valaau tamā, e faapena ona aumai e le Atua le poto ia te oe, e fesoasoani ia te oe i taimi faapenei, ina ia faapena ona manuia ai lau savaliga, ma faapena aumai e ia le poto ia te oe e faatinoina ai ou tiute, e le gata i totonu o le aiga o le Ekalesia ma lou aiga potopoto. Tulou. E faapena foi ona ou avatu totonu o le Afioga Paia a le Atua o le tatalo, le tama ia Tavita. Manatua, Tavita, atonu e mafai ona ou faapea, atonu o le tagata lenei o Tavita, o le tama lenei o Tavita, o le tatalo. E ui e i ai ona faaletonu, ae sa ia tatalo pea. Fai mai ina ua i ai ona leaga ma ona faaletonu, sa ia faatoese i le Atua i lana tatalo pei ona tuuina atu. Tuuina atu lana tatalo, ma faatoese i lona Alii. O le uiga o se faamatalaga i lenei taeao, tulou lava i lau faafofoga tapuai Samoa. E leai se tasi e atoatoa. E ou te talitonu foi o le mea lea e punitia ai le tele o nisi o taimi ona e tatau ave pea ni lagona pe faapea mai nisi ia te oe o oe e le o se tamā lelei, oe se tamā e te faaletonu, oe se tamā e leaga. E le gata foi lea po o ou lava lagona, po ua e iloa lava e oe tamā o mea o lo o e faaletonu ai. Ae fai mai o Tavita, ioe, e le o po se lilo, o se tagata na faatamala mai ai ona leaga. Ae fai mai le Afioga Paia a le Atua, le lautusi o Salamo e 65 a le fuaiupu e 2, fai mai, na faatoese Tavita i le Atua i ona leaga. Faatoese. Ioe tamā ma lou faaaloalo tele lava, aua ne i avea ni faafitauli ni mea faigata ma ni leaga ua tuanai po o tulai mai i le taimi lenei e taofia ai oe ma saisaitia ai oe. Ae leai, tatalo, tatalo faatoese i le Atua e na te toe fafagu ia te oe o le mea lelei e tatau ona e faia. E ese le alofa o le Atua. Fai mai o Tavita, fai mai a Tavita, o le tagata ou te taua, he's a champion with praying. E tatalo, e tatalo pea. Fai mai le lautusi o Salamo e 55, a le fuaiupu e 17, fai mai, o le tatalo a Tavita, fai mai, o le taeao ma le afiafi, ou te saili ma ou tatalo atu ai ia te oe. O Tavita lea. Fai mai le lautusi o Salamo e 95, lena i ai le upu lena, a le fuaiupu e 17. Ae i le lautusi o Salamo e 95, a o lona fuaiupu e 6, fai mai ou te tootuli ma ou ifo atu ia te oe o le na faia au nei. Tootuli, tootuli le auauna o Tavita le tamā. O a mai oe tamā, ma lou faaaloalo tele lava. Tootuli i luma o le Atua, ave lou aiga, ave ou faaletonu, ave lou tagata i le Alii. Ou te le o faapea atu nei, ou te suesue atu pe ou te avatu se isi tulaga leai ma le agaga faaaloalo. Ona o le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, Toe Tepa i le Aiga, oe tamā, o se meaalofa sili i lenei aso tamā, o lou agalelei ma lau tatalo mo lou aiga. Ese le matagofie, le alofa o le Atua i au galuega, lou manuia o lo o sasaa mai e le Alii. Fai mai ia le Afioga Paia a le Atua, e faafofogaina e le Atua tatalo uma lava e tuuina atu ma le talitonu ma le faamaoni ia te ia. Tamā, tatalo, fai mai le upu ua avatu lenei vaiaso mo tatou aiga, aua ne i popole outou i se mea e tasi, ae faailoa atu mea uma i le tamā, i le tatalo, o le faatoga, o tā le taloga ma le faafetai. Faafetai aisea? Faafetai aua e te mautinoa o lo o faafofogaina lau tatalo ma lau valaau e lou tamā alofa ia te oe. Pei ona alofa mai o lou tamā i le lagi ia te oe ma faamagalo pei o Tavita na ia tootuli. Manatua e le atoatoa Tavita, o se auauna. Ioe, o se auauna e tele mea faaletonu na ia faia. Ae ina ua ia salamo i luma o le Atua, faatonu lona alii ia te ia, o se tagata, o se auauna na ia aumaia ni faataitaiga lelei mo loutou soifua ma lou foi ola. Ae ona o le aso tamā, e faafetai atu ai ia te outou tamā, ae avatu ai foi na ni fafagu, upu o le aposetolo o Paulo, fai mai, e le toe vaai se isi i tua, ae vaai i luma. E faapena ona galue, galue le tamā, faafetai i lau galuega lelei. Pei ona ou avatu, o oe tamā, o le manuia, o le meaalofa a le Atua, o lo o faapena ona i totonu o tatou aiga, le aiga potopoto, le Ekalesia, o lo o faapena ona faaaogaina ai lou soifua ma lo tatou ola, auā le galuega a le Atua ma lou tofi o le valaauina mai le Atua i totonu o tatou aiga. Lenei taimi, ese le manaia foi o lenei avanoa ua aumai e le Atua ia te oe tamā ma i tatou, ioe, auā ou te iloa, o le toatele lava o tatou aiga e galulue nai tamā. Ia, o le taimi lenei, ua toatele foi e ua nonofo i le fale ona o tulaga pei ona i ai le tatou atunuu. Ua maua foi la lenei avanoa taua e tou te mafuta ai ma si ou faletua, si ou toalua ma alo ma fanau i totonu o tatou aiga. E manaia tele. Atonu o se taimi lelei lenei ua aumai e le Atua. Sa i ai ni taimi sa faapena ona e faavave atu, rush out, faapena ona e sau foi le malōlō pe a tuua le galuega, tuua mai feau ma galuega ma e malōlō. Toe malama foi le taeao o e toe alu foi. E te sau foi le afiafi o vaivai ua le maua se taimi e te mafuta ai. A le fafagu a le toe tepa i le aiga i lenei taimi, ia faaaogaina nei taimi lelei uma e tou te talanoa ai ma lau fanau, one on one. Te iloa o se tasi o mea sili ona taua i le fanau o le vaai mai ae talanoa atu le tamā ia te ia. E ese le manaia, aua ne i faapea na o le atalii, e faapena foi le afafine, o afafine, o atalii, o fanau uma lava, e taua ia te i latou ia taimi faatasi ma i latou. Nei taimi, ia avatu lou taimi tamā, o le taitaiina o lou aiga o lo o faapena o lo o manuia, a o alo atu outou ma i tatou le faailogaina o lo outou aso. E tele mea lelei, ou te talitonu mo i tatou uma na soifua mai Samoa, o le taimi lenei e mafai ai ona e manatu i tāua ma ni mea lelei na faia e lou tamā mo oe. O ni faataitaiga lelei, tonu e mafaufau i ai tatou i lenei taimi. E moni e faigata foi nei atunuu i galuega o lo o feagai ai. Ae ae manatunatu foi i le atunuu o tatou i Samoa, o le toatele o nisi o nai o tatou tuaa savavali, e savavali i le mea mamao, aemaise lava i vaega ia e nonofo i nuu ia e savavali i uta, auā le faatoaga, e galulue i le ao ma le pō auā le manuia o le nuu. E faapena foi la i lenei taimi, o le fautuaga ia avane sou taimi tāua tamā e te mafuta ai ma ou alo ma outou fanau tou te talatalanoa. Manaia ia o mea e faamatalaina i ai mea na tutupu i aso ua tuanai i totonu o lou aiga, a o e soifua ane ma e ola ane i Samoa. O ni mea ia sili ona manaia ia te au, ou te faamatala i au fanau ma fanau a fanau. E talie tamaiti isi taimi, auā e ese lava le soifuaga lea ua i ai nei tamaiti. A o taimi nei e taua quality time, o taimi tāua tamā mo oe ma lau fanau. E oo foi i mātua o mātua, grandfathers, o lea ua tele foi pei ona i ai masini faaneionapo, faapena ona feiloai ai pei o le tulaga ua i ai lenei taeao, le tatou mafutaga, e faapena ona mafuta ai aiga i luga o fesootaiga, ma talanoa atu ma talanoa mai. E malie tā tamaiti, e malie tā tamaiti ma tulaga e manaia e te faalogologo i ai, e faamanuiaina ai foi oe. O talatu ananafi, faamanuiaina ai foi au, o tamaiti e pue a latou ata, ona tuu lea i luga, e te ata ai foi, tamā, e mafai e lenā foi taimi ma lenei taimi ona e faatauaina, e mafai foi ona e faatinoina lenei taimi o sau meaalofa tāua. Sili ona tāua lou taimi ma lou talanoa, o upu uma, tulou, e paʻu atu i ou fofoga, faapena ona apoina e le fanau ma tuu i o latou loto, tapenaina ai i latou mo le savaliga i le lumanai. Tele mea lelei e faia e le Atua mo oe tamā, e faapena ai ona momoli tele atu le faafetai. O lenei taeao ua faapitoa lava o le taimi o le faafetai, a o tapena atu i tatou mo le aso o tamā i le Aso Sa. Tamā, ia atonu pei ona ou avatu, atonu e le tele ni meaalofa, faafetai, atonu o lo o i ai lava nisi o aiga ae faatusatusa i mea e masani ona faatinoina, pei ona ou avatu, e le gata i aiga e toonai faatasi nisi o aiga, Faamanuia le fanau i tele o faigameaalofa mo matua, e faapena mo tamā, faapena foi totonu o ekalesia, faigameaalofa, o le toonai, o tulaga uma e faapena ona faatinoina, e faafetaia ai ia tamā. Ae o lenei aso tamā, ou te talitonu ou te lē suiga. Ae peitai ane, e le faaitiitia ai le viiga o le Atua. Faafetai tele lava. E momoli atu lau faafetai tele i tamā uma o e matai i totonu o aiga potopoto. Pei ona ou avatu le taua, lou faalogologo i tuaasinasina o tamā, o lo o tufa mai le atamai i luga o alaleo i polokalame o le aganuu. Faafetai tele lava e faamanuiaina ai le tatou atunuu. Ia i ai le alofa o le Atua ia te outou, faafualoa lo outou soifua, e tufa mai ai pea le tamaoaiga lea, e taosoina ai le faigamalaga a le atunuu ma alo ma fanau. E momoli atu foi lau faafetai tele lava i tamā uma lava, o e o lo o faapena ona galulue i so o se galuega, so o se galuega lava o lo o feagai ai. Faamanuia le Atua i galuega o lo o outou feagai ai, o outou e le o malolo a o lo o galulue pea, ia malupuipuia outou i aao alofa o le Atua. E faapena foi ona avatu lau faamalo ma lau faafetai tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua, i so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, so o se ekalesia kerisiano. Faafetai tele i la outou galuega, faafetai le tatalogo, faafetai le tufatufaina ma le faasoasoaina o le o meaai faaleagaga o lo o faapena ona tufaina atu. Faafetai o lea ua ou vaai nei i le toatele, e ui ina le o tatalaina malumalu, a o lo o faatinoina pea outou tiute ma valaauina mai le Atua, o lo o outou laugaina ai le upu ma fagu ai pea totonu o ekalesia i Vaiaso Sa taitasi i ona aso paia. Faafetai tele le aufaigaluega a le Atua ia te outou uma lava, susuga i faafeagaiga taulagi, susuga i toeaina, susuga i le sea, aemaise foi o le tofiga uma i totonu tausi Matagaluega, afioga i patele, o e uma o lo o galulue so o se ekalesia ma le faaaloalo, ne i ou le taua suafa, a o tamā uma o lo o tautua i so o se galuega e talaiina ai le talalelei a Iesu Keriso. O lau tatalo ia maua e outou se Aso Sa fiafia o tamā. Manatua pei ona ou fai atu, e we value every father, young or old. O le meaalofa a le Atua i totonu i so o se aiga. Vaai, o a ni mea e te manatua i lou tamā, tulou lava, mai Samoa po ua maliu, tulou lava, manatua mea lelei na, avea na o ni taiala ia te oe, pe afai o oe lena ua avea nei oe ma tamā. E te manatua o a mea lelei na faia e lou tamā, faatino ma savali ai i tulaga aao ma mea na faatinoina e lou tamā, e faapena ona manuia ai lou aiga. Momoli atu le faafetai ma alofaaga i lenei taimi ona o le tatou taimi, le susuga i le faatonu po o le susuga foi i le faafeagaiga taulagi ia Lui Ponifasio, ia manuia tele le aso tamā i lau susuga. Faafetai tele lava, tele nei galuega lelei o lo o e faatinoina. Mai le taele o lou loto ou te faamanuia atu ai, i ai le filemu, i ai le poto ma le atamai mai le Atua. Aemaise foi lenei taimi ia te oulua ma le faletua o Ane, ma le taumafaiga e faaauau ai pea le tatou alaleo ma ana polokalame. Ou te faamanuia atu foi tamā uma lava o le tatou atunuu, fea lava o e mafuta mai ai po o atunuu i fafo, ia manuia tele lava le aso tamā. Fea lava o e mafuta ai, toe tepa i le aiga o lou valaauina, o lou tofi mai le Atua e faatinoina ai lou alofa. Leai lava se mea sili i le alofa e afifi ai nā mea uma. Fai mai o le faatuatua, o le faamoemoe, a o le alofa. Le alofa o oe tamā i lou aiga, lou alofa i le Atua, e manuia ai mea uma. Ia e faapitoa foi ou alofaaga ma lau faafetai tele lava, tulou lava, i susuga i alii faasalalau, ou te alofa tele atu lava, o lo o taua, o lo o i ai nisi, lau susuga Tavai, ia aemaise foi lau susuga Tiatia, pēnā foi Mataio, LJ, latou uma lava, susuga ia Savea, faapenaina foi o Lemalu, outou uma lava le au faasalalau, tulou lava suafa i le tatou faafofoga mai le tatou atunuu. A o i latou nei, e ui o i latou faapea i latou o nisi o tamā, ae pei o se fanau ia te au. O lenei aso, mai le taele o lou loto, ou te faamanuiaina atu ai le aso o tamā ia te outou uma. Ou te alofa tele mo outou, alofa faapitoa foi mo tamā uma lava o si matou ekalesia i West Harbour, faamanuia le Atua e maua se aso fiafia aso tamā. Ou te alofa tele ia te outou tamā uma lava Samoa, lea lava outou mafuta mai ai faafofoga mai, e le gata i totonu o Niu Sila nei, a o atunuu i fafo o silasila ma faafofoga mai ai. Ia manuia manatua pei ona ou avatu. Faafetai tamā, matou te fai meaalofa atu, ae le tusa ma le meaalofa ua aumai e le Atua i totonu o matou aiga, o matou taitoalua, o matou tamā, o oe lea tamā i totonu o lo matou aiga. Faafetai tele tamā, ia faamanuia tele lava le Atua i le aso o tamā i totonu o le tatou atunuu nei. Ma ia i ai le filemu o le Atua i totonu i outou maota ma laoa, alofa tele atu mo outou, sa ai ma le finagalo alofa o le Atua, lo tatou tamā, o le ou te mautinoa e le tuulafoaiina, taitai atu lo outou soifua ma lou ola, i le vaiaso sa muamua se tasi faaopoopoga o le tatou polokalame. A o lenei taeao, toe tepa i le aiga, faafetai tele lava, manuia lava lenei aso, faafetai LJ ma Semau, manuia lava le aso sa o tamā Semau, faafetai.